sige, tuyok. Circle lang. I love my manita, yes I do. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Okay. Ibilis ako ng buko. Unya na, wala pa kali. O sige, kinahatagan. Hatagan niyo mo ang nabulutan. Say, I love my manita, yes. Tuyok niyo ba? I love my manita, yes, I do. I love my manita, but I won't tell. Ay, gihatag na ako pala. O sige, Angel. Sige, liko na, pre. Unya na, pre. Sabay-sabay mag-abre. Sabay mag-abre. I love my manita, yes I do. I love my manita, but I won't tell you. Kabalo na magula sila ba? I love my manita, but I won't tell you. Nagdali na ba? O, ano ba? Kasi mo yung tagan. Ay, si Amaya, thank you. O, naman ko. Si Olivia. I love my manita, but I won't tell you. Asa na? Kasi mo yung tagan. Ay, si Kuya Koy. Kasi mo yung tagan to eh. Si Olivia, mo yung tagan. Nakakagatan ka, Olivia. Wow! Sige. Kasi mo. Si Dagdag sa. Sige, dili kasi Kiso mo siya muna ang Oh, mata. sige, siya mo yung una. I love my manita, but I won't tell you. Sige, Dagdag na. I love my manita, but I won't tell you. Ay, ang mag-best friend. Oh, sige. Sige, password. Sige, password ka. Mag-video ko pa dito. Dali lang. Sige, kung best friend man sila, wala man sila ng tingugay, mga abad. Okay na sila.